Jæja, Palli, nú gestin á leiðin til Íslands. Hvernig líst þér á það? Bara frábærlega. Ég ætla sko að mæta. Ég ætla bara að vera á strigaskóm og hérna standa bara, vera í stæðinu og vera eins nálægt sviðinu og ég get. Af því ég aðalega að mæta þetta til að njósna það hvernig þetta gert. Ég ætla að njósna svolítið tæknilegu hliðina á þessu og tjekka því hvernig þeir púlla bæði ljósaskiptingar, hvernig hljóðkerfið búningaskipti, hvaða lög velur hann, laga valið hjá honum og svo framvegis. Og ég held nefnilega að það sem er mikilvægast við það að Justin sé að koma er að ef að þessir tónleikar heppnast vel á Íslandi og ef að hann sjálfur og hans starfslið ber Íslandi góða söguna að þá gæti hann kannski verið að opna dyrnar fyrir fleiri svona current listamenn. Ég með öðrum orðum að segja að ég að vona að Rihanna komi núna á eftir Justin. Þessir listamenn sem hafa komið til Íslands og haldið tónleika hafa kannski verið svolítið gamlar kempur og sem hafa kannski kýtt til Íslands þegar þau eru að vinka bless og eru að fara yfir móðuna miklu. Ég fíla að Justin eiginlega frá því hann kikkar inn með Like I Love You. Ég tengd ekki sérstaklega mikið við NSYNC og ég upplifði Justified plötuna sem svona Michael Jackson plötu og mér skilst líka að Like I Love You lagið var samið af Farrell fyrir Michael Jackson og Michael Jackson sagði nei við þessu lagið þegar það var svo mikið pólitík þarna að tjaldabaki og heyrir alveg að Like I Love You er samið fyrir Michael Jackson. Mm-hmm. Þannig að Justin eiginlega stekkur borð og Like I Love You verður svona rosalega flottur og stór stökkpallur fyrir hann. Nú eru þið báðir rosalegir performansar á sviði. Hvaða move væru til að sjá frá honum á sundaginn? Move? Ég held að sko all move-in sem Justin er með er eitthvað sem hann hefur pikkað upp úr dansskóla Michael Jackson. Og ég held að hann geri það bara. Sjóið er klæðskýra sniðið að honum. Nú tíma Michael. Já. En það verður ekki á honum tekið að hann er rosalegur sjómaður, sko. Mm-hmm. Næstu því upp á gamla skólan. Justin, veistu, kannski er það eina sem ég og Justin eigum sameiginlegt er að við erum báðir svona people pleaserar. Sko, Frank Sinatra, Gene Kelly stæl. Alveg sá skóli, sko. Við erum ekki trættir við það að skemmta fólki og svona og gefa þeim alveg þá gjöf, sko. Flippa smá á sviðinu. Já, og líka og einmitt þetta, taka lögin sem liðið vill heyra, sko. Veist? En það sem er frábært líka við Justin er að hann hefur svona reynt að hvað geti sagt? Hann hefur aðeins reynt að annarkvægt að brjóta niður veggina eða allan að setja sprungur í veggina bæði með vali á pródúsentum, fólkinu sem hann velur til að vinna með sér, ekki bara plötuna sjálfar heldur líka músikvídeóin og tónleikana og alla umgjörðina í kringum það. Hann er rosalega flottur og klár í því, þannig að ég hlakka rosa mikið til að fylgjast með þess aðna. Ég ætla að vera bara helst fremst. Kannski sér Justin mig. Who knows?